kalekale ku Europe kunali dziko lotchedwa Prussia, osati Russia koma Prussia, limalamulidwa ndi mfumu Kaiser William komanso Prime Minister Otto von Bismarck. World History ku secondary school amatiphunzitsa za mkulu ameneyo. Anali wanzeru, wamphamvu komanso katswiri kuyendetsa dziko. Pamene amatenga udindo 1862 Prussia inali yofowoka. 1864 anamenya nkhondo yolimbirana malo ndi Denmark, anawina. 1866 anamenya ndi Austria ndi kuwina. 1870 anathibula ndi France, anawinanso. Ulamuliro wa Bismarck unayanda madera ambiri ku Europe ndi kukhazikitsa German Empire. Mwachidule ndikuwuzeni kuti panopa kulibe dziko lotchedwa Prussia, koma kalero linalipo. Denmark, Germany, Poland, Belgium, Czech Republic anali mbali imodzi ya Prussia. Otto von Bismarck ndi amene anapanga Germany kukhala one of the great power ku Europe. Analamulira zaka 28 ngati Prime Minister komanso Chancellor. 1888 Kaiser William anamwalira ndipo mwana wake Frederick III anakhala mfumu. After 3 months nayenso anadwala kansa ndi kufa. Mwana wake William II anatenga ufumu. Iyeyu sanali munthu wabwino, amadana kwambiri ndi Bismarck foreign policy. Anamuchotsa pa mpando 1890 ndi kupanga abolish udindo wa Chancellor. Mfumu imeneyi inali yadyera, imachita nsanje ndi Bismarck. Maganizo ake ankaona ngati akhoza kuyendetsa dziko payekha, koma zinamuvuta. 1914 anayambitsa World War I. Analuza ndi kuwononga dziko limene anzake analivutikira. History imatiuza momveka bwino kunena kuti German Empire inathetsedwa, komanso William anathawira kunja. Leronso tinawo atsogoleri. Chilima anawathandiza kuwayika pa mpando. Atalowa mboma anamuwuza kuti akhazikitse malifomu. Anawapatsa ripoti sanayitulutse. Mwachitsanzo, mu ripoti limenelo la malifomu, Chilima ananena kuti masalari ama civil servant akwere, chakwera sanafune. Mapeto ake sanafune kuti Amalawi aone zili mu ripoti, anayipondereza. Anamanga, kumuzunza, mapeto ake anamphewa chikangawa. 1890 William II ankaona ngati kuti Bismarck ndi kape. Anamuchotsa udindo ndi kumayendetsa yekha dziko la Germany. 1914 atayambitsa nkhondo zinamuvuta, analuza. German Empire kuthetsedwa, anathawira Denmark. Leronso tinawo atsogoleri. Anzawo anamanga maziko olimba, iwo angobwera ndi kuphwanya chilichonse. Otto von Bismarck anamanga Germany kukhala great nation pa chuma, mafakitale, nkhondo. Kaiser William II anawononga. Tikukumbukira 1994 Amalawi linamanga maziko a democracy, achakwera ngobwera ndi kuphwasula. Ku Eastern Africa kuli dziko Ethiopia, kunali president Haile Selassie, anamanga maziko olimba. Koma 1974 wina wake anabwera ndi kusokoneza. Anapha King Haile Selassie pamodzi ndi masapota 500,000. Ananda katundu pogwiritsa ntchito for Future Act. Ena ambiri otsutsana naye anatsekedwa, detention without trial. Mapeto ake mdziko munawa njala, umphawi, nkhondo yapachiweniweni. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Posachedwa achakwera naye ku China ndi Germany. Mabungwe ena kumeneko alonjeza kumpasa ngongole. Ndi amuwuza kuti ndalama kuti zilowe dziko muno agwetse kwacha. Kodi Amalawi tithawira kuti? Bingu anachenjeza 2011 devaluation imapindula maiko olemera osati amphawi. Tikuziona lero mawu akulu akoma kagonera. Achakwera akagwetsa kwacha ndi kutenga ngongole, amene akupindula ndi IMF, World Bank ndi maiko a G7.
Kumalawi kuno tikuvutika, chilichonse chikukwera pansika. Soya pieces nyama ya mchombo yafika 600 kwacha. Bonya akupanga mulu 1000. Ngongole ya dziko yafika 16 trillion. Inu nyumba ya polisi mkuiona pa chithunzipo ingakwane 50 million budget. Achakwera atuza kuti amanga nyumba 300 pa mtengo wa 1 trillion kwacha. Kusonyeza kuti nyumba imodzi ikupanga cost 3.2 billion. This is rubbish. Tapita ni makwala mukaone anthu akumanga nyumba kuposa imeneyi less than 100 million budget. Tinene zona pano guys, umbava wachakwera akumposa Yudasi. Yohane 12 verse 6 pali mawu, Yudasi amasunga thumba la ndalama ndi kumabaso, mwachidule ana treasure. Nthawi zambiri amasola ndalama ndi kumadya. Uyunso chakwera akusolola misonkho yathu. Anatiuza yekha, Amalawi ndatenga 1 trillion kumangira nyumba za polisi 300. Akuluakulu ndikufuna inuyo muzakhale mboni 2025 nyumba mbuyoona pa chithunzipa ingakwane 3 billion.